Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Apni khan pura thumbnail te ki ase, etu bhal pra jani kene ahi ase koine moi akha kuri ase. Pastor Bajinder Singh, tai laga opor te moi video etia milai se koile tu tin bar laga video banai ase. Apni khan comment dia tu bishi ami nimite hikia laga bishi comment di thakise. Etu nishina hi aji moi ki kotha koi ase, etu first to last tak huni kene comment dibole karne moi sob manu ke request kuri ase de. Kali porsun ami khan kotha kuri kene aha piche te Bajinder hoile tu tai laga office te kinika hoi kene tai galti kam kurise, CCTV footage te pra ekdum viral hoi kene jai thakise. Etu laga video ketia ulaise, bishi manu ami logote eneka kishim kishim pra bi link share kuri kene moi ke sabole dise, bishi khushi ase. Amar Naga manu hoile bi, amar North East manu khan hoile bi, alag alag jaga te kiman jon huni ase, apni khan moi laga kotha tule tu bhal pra bujibole karne moi sob manu ke request kuri ase. Kile koile apni khan tu kunba tu bhabna thaki ase niki, moi Pastor Bajinder side te ase. Aro utu manu ke alchi kuri ase. Aro Pastor Bajinder ke khin kuri ase, utu manu logote ase. Enika apni khan kunba tule tu bhabna kuri ase niki, enika kun bi nabhabibi de. Kile koile ami khan Christian laga ekta family pra jonom hoi kena aha pra ami khan ki ase, etu tule tu moi ja bar te koi dise. Manu ke biswas kurise koile tu manu ke sai thakibo. Manu ki khai ase, etu bi khai jabo, apni manu ke sai kena thakibo. Aro moi bi enikai hoi jabo. Dressing tak bi chit hoi jabo de, manu ke sai kena thakile. Aha jawa, adot, kotha koa khan bi chit hoi jabo, manu logote sai kena Christian kurile. Etu hi moi kali porsun bi koise, aro aji bi moi etu hi alop add kuri kena moi kobole mon ase. Ami khan Bible te eki logote mili kena sabole mon ase. Luke chapter 6 verse 37 te poila sabole mon ase. Ami khan yate likhi kena thaka tu, manu ke judge na kuribi. Enika hoile apni ke bi manu judge na kuribo. Enika koi kena ase de yate. Ketia bi manu ke judge kuribole na paribo. Apni khan moi laga mon jane, ene example, apni khan kon bi moi laga mon na jane to. Moi aji apni khan logote kotha bhal bhal koi thakile bi moi laga mon te ki ase? Aji moi apni khan logote kotha bia bia ekdum bajai thakile bi moi laga mon te ki ase? Kuno bi na jane. Etu karne koi ase, manu ke judge na kore. Manu ke judge kurile apni ke bi manu judge kuribo. Enika koi kena ase de. Etu karne amar Christian manu khan, kiman jon Christian manu North East, ami khan yate amar Nagaland, Mizoram, Arunachal, Assam, Manipur side te Nagamese jani kena kiman huni ase. Nagamese tule tu ami khan North East khan tu bishi bhag tu jani thakibo. Kile? Nagamese tu Assamese khan sob English bi alop solop mila mili kuri kena. Etu karne moi kobole mon thaka tu ami khan manu ke judge kurle bishi diktar kotha ase Bible la hisab te. Aro eki logote ami khan back kuri kena Bible sabole mon ase. Luke chapter 6 verse 31 te, apni kinika hoile khushi pai, manu ke bi enika kuribi, enika koi ase de. Ami khan yate Bible te sapha pra likhi kena thaka janibole pari ase. Apni kinika hoile khushi pai, enika manu ke kuribi, koa tu. Ami khan yate age te saise, manu ke judge na kuribi, enika hoile apni ke bi judge na kuribi. Etu kotha, etu same ase de. Manu ke eki bar te galti na bisaribi. Kile koile manu laga life te kun bi perfect nai de. Luke chapter 6 verse 37 pra aro niche 42 tak sai kena jaise koile, ami khan yate likha tu, apni laga suku te letera thaki kena, apni laga bhai laga suku te letera kinika philabole paribo? Etu nishina ami khan komjor bishi ase de. Amar Nagaland te bi enika news na ulai bishi ase. Ke bar te bi moi video te bi koise. Ek time moi logote log pabo, ek time apni logote log pabo, ek time tai logote log pabo. Etu dunia te na mon dukh bi ase, khushi bi ase. Duita bi mili kena ase. Ami khan chini tule tu cha te khai, nimok tule tu sobji te khai. Etu nishina ami khan logote etu dunia te nimok bi lage, chini bi lage. Chini hodai khai thakibo koile ami khan logote bishi manu koi thake, bishi mitha laga cheez nakhabi, diabetes ulai jabo. Etu ami khan koi thake. Aro bishi over nimok bi hodai khai thakile apni etu bia bemar bi ghao bhari hoi kena ulai jabo pare na. Cha kha time te chini kha ase, Sobji kha time te nimok khai ase. Etu nishina ami khan logote mix up kuri kena thaki ase. Etu karne ami khushi ase, hodai khushi pabo, etu nabhabibi. Apni logote bi log pabo pare. Etu karne manu galti hua time te, moi galti hua time te bishi ninda nakuribi. Etu laga matlab tu age te koa nishina manu ke judge nakuribi. Enika hoile moi bi apni ke judge nakuribo. Enika ami khan yate koa nishina, ami khan manu ke judge kurile, apni ke log paile, apni moi kiman mon dukh hoi jabo na. Etu karne yate amar pastor etu bachinda hoile tu, pastor hoile tu, tai thik kam kurile tu tai pabole ase. Kile koile ami khan yate Bible te koa nishina, ki bijon philai dise, etu apni pabo, moi pabo koi kena ase. Etu karne ami khan lokai kene bi bhal kam kuri thakibo pare, lokai kene bia kam bi kuri thakibo pare. Hoile bi tai laga bhag tu tai lagai hobole ase. Moi laga bhag tu moi hi pabole ase. Aru apni laga bhag tu apni hi pabole ase de. Manu nadikhi koi kene kam kuri thaka tu Isor sob dikhi ase. Apni manu ke bhal kam kuribole karne apni khushi pra alop solop bi dise koile, manu nadikhile bi Isor tu apni ke etu laga inam tu ketia bi charibole nohoi. Aru lokai kene apni moi bia kam kurise koile, lokai kene kam kura tu ji hoile bi tai laga osor te tu khulasa ase. Sob bi ami khan la opor te lokabole napara laga hobo. Etu nishina itya pastor bachinda la opor te tai laga support kura manu khan tu tai tu bishi bhal ase koi ase. Aru tai ke bia koa manu tu bishi bia koi ase. Ami khan etu ke kobole eku ami khan logote hokat nai de. Age te koa na manu logote manu pra judge kuribole napare. Etu andhera la kam, ujala la kam, sob Isor la age te hoile tu ami khan looking glass te kinika dikhe, etu nishina hobole ase. Ami khan kitiaba town te jabo koi kene taratari ulabole time te apni laga face te kala lagi kene jaise koile tu looking glass sai kene ja nai tu apni logote looking glass nasa nimite kala buki kene apni din bhor town te birabole ase. Hoile bi apni glass te sai kene jaise koile apni face tu safa hoi kene manu nahasibo na. Etu nishina ami khan nijor ke nijor check kuribo lage. Moi ki laga khara te ase? Moi bhal te ase na moi bia te ase? Etu tu tu ami khan nijor hi nijor ke check kuribo lage de. Nahoile manu ke support kuri thaka tu etu tu ekdom loksan ase de. Iphale iphale khula khuli hoile tu ami khan bishi confuse hoi jabo. Etu karne Luke laga te bishi sai ase de. Luke chapter 6 verse 20 te koa tu tu ami khan yate janibole pari ase. Headline opor te likhi thaka tu khushi aro dukh koi kene likhi kene thaka ami khan safa pra apni khan nijor Bible te sabi ami khan janibole pari ase. Yate tai laga disciple khan logote Jisu koise, apni khan pias lagi kene, thukia hoi kene thakia manu khan ashish ase de koi kene ami khan yate Bible te likhi kene thaka janibole pari ase. Aro verse 22 te ami khan aro sabo, apni ke manu khan pra alag kuri dibo, aro apni ke manu khan pra Saitan koi kene bi, etu bia atma pra kam kura manu koi kene bi apni ke kobo. Etu time te apni khushi hobi koi kene. Etu tu le tu Bible kotha ase de, etu moi la kotha nohoi. Kile koile Isor pra enika hi ahibole ase na. Bhal bi, bia bi, pastor bachinda tu bhal na bia ase, etu tu le moi najane, Isor hi jane, tai jun la maju te ase. Hoile bi yate Bible thaka tu moi koi ase. Ami khan ke Soitan na, bia atma enika bi matibo. Aro ami khan ke manu khan laga pra khitai dibo, alchi kuribo, manu khan ami khan ke thok sok philai dibo na, hoile bi apni khushi pabi koi kene. Ami khan Luke te pra alop ekta ekta kuri kene ami khan enika sai kene ahi ase. Etu nishina amar biswasi manu khan kiman jon etia moi laga kotha huni ase. Manu ke sai kene ami khan Christian kuribo napara din somoi ekta ahi jaise. Kile koile bhal tu kitu ase, bia tu kitu ase, apni moi najana din ahi jaise. Kot te pra bhal ase, etu bia ase, etu tu hosa ase, etu tu misa ase koile kot te pra janibo koise koile ami khan Bible hi sabo lage na. Enika ahibo, last somoi te enika ahi jabo, enika ahi jabo, enika koi kena ase. Etu karne moi kobole mon ase, Krista te biswasi manu khan, manu koi ase koi kene bi nakobi. Ekjon manu pra koise koile, etu hi hosa hoise, etu nohoi to. Moi koi ase, etu hosa ase, etu nohoi de. Tai koi ase etu hosa ase koa nohoi. Hoile bi hosa tu ki tu ase? Apni nijor Bible te sai. Etu din somoi tu punjishe. Ami khan pastor etu jail te ja laga ami khan huni jaise, kanun te life jail di dishe koi kene bi ami khan jani bole pari ase. Isor tu hoile tu mura te pra jinda kuri dia ase. Tai hosa kam kuri thakishe koile tu tai hosa tu loi kene kam kuribo. Misha wala kuri thakishe koile tu misha wala, moi kali portion te koi thaka nishina ini hari jabo. Hoile bi hosa wala tu ki tu ase? Ami khan apni muri jaile bi ami juli tak bi nagiri na uthai dibo koa nishina. Ekdom manu apoti kura pra tai bishi mon chinta mon dukh bi hoi thakibo pare. Hoile bi Isor pra tai ke gyan, wisdom, mon dangor hoa laga bi di kene, family te hoile bi, kishim kishim te hoile bi, Isor aru tai laga majo te hosa wala kam kuri thakile enikai thakibo, kintu misa wala kam kuri thakishe koile tu koi thaka nishina ini etu la kisa tu khutum hoi jabo. Etu karne ami khan yate Bible te pa tu dusmon khan nimite pratna kuri dibi. Dusmon khan nimite pratna kura tu loss nahoi koa tu ami khan Bible te saile jane de. Kile koile apni sabole mon nai neki, tai nimite pratna kuri dibi tu tai laga blessing apni logote aru ami logote ahibole ase de. Hoile bi ami khan etu kinika janibo koishe koile ami khan Bible te sabo lage. Kuntu hosa ase, etu misa ase, etu tu ami khan nasabo. Hoile bi pratna pra he shanti, Isor apni surum nakhilabi, tai galti laga rasta te jai thakile bi bhal wala janibole dibi. Enika hoi kene apni laga morom icha te thakibole dibi. Pastor Pachindar hoile bi, aro tai la family hoile bi, tai la ministry khan hoile bi koi kene ami khan mangi dibo de koi kene moi etu video aro apni khan logote ani kene koi ase. Kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Bhal thaki kene aro next video te ami khan log kuribo.